Изеннер, Юрий Гаврилович. Изеннер. 17 октябрьда Хакасия Россиядағы марафонға хозылған. Хазнаның аймах пулуңнарында 17 технопарк азыл парған. Хакасия че ол федеральный проектке хайди кір полған? Сынап та, пістің 17 октябрьда улуғ ӱлӱкӱн полған, андағ технопарк асхабыс мында республикада. Пастағызын андағ азылча пістің пу технический направление хоостыра кружоктар апарарға оңдай пар. Піс андар кіргебіс, федеральный центр, ниме, иртірген конкурс пу, ниме, тӧстегі мындағ технопарктар Российской Федерация, ол апарылча тоғыс поручение президенттің хоостыра. Аннаңар мында прай Россияда, ниме, тӧстелер хырыхча технопарк. Аның хоостыра піс андар айланғабыс, конкурсха документтер тимнебіс. Улуғ алғыс читірчебіс пістің глава республикаға, Виктор Михайлович Зиминге, ол позы полысхан піске, пасхан документ, пас пирген, что пістің бюджет анда условие полған софинансирование. Анаң піс ол декабрьда андар 16 чылда асхабыс ол документті, піс кір парғабыс пу 17 пу субъектке, кем пу 17 чылда пу технопаркты азарға. Аның хоостыра андағ ӱлӱкӱн полған пістің 17 октябрьда культурно-музейный центрда піске место пиргеннер, анда прай пӱӱнгі кӱнде прай иділче пу технопарк чоп тоғынған. Андар, ниме, федеральный ахчаның хоостыра кӧрзе, ниме, андар 57 миллион салып парған, пістің ахча анда 24 миллион. Аннаңар ол піске най мындағ мағат хозым иділче пістің олғаннарға, чтоб анда, ниме, возможность пар пістің палаларға андар чӧрерге. Ноға таңар мындағ кванториум тӧстерге кирексініс пол килген? Прайзы пілчезер, пістің пу чир ӱстӱнде най оборудованиелер, най высокотехнологический оборудованиелер пар. Пӱӱнгі кӱнде най андағ технологиялар ӧсче. Аның хоостыра пістің, ниме, инженерлер саринаң кӧмес читпинчелер, специалисттер же высокой квалификация. Аның хоостыра ол пу тоғыс апарылча прай пістің Российской Федерацияда. Аның хоостыра ол, ниме, азылча, анда хайди пӱӱн кічіг палаларды ӧскіріп, кічігдең сығара кӧніктіріп, пу инженерный саринаң кӧргені парғаннар олар андар, анаң кӧрзе, пу медицина саринаң, наука саринаң, мағат самый кӧргені кічігдең сығара пу най улуғ оборудованиелер хайдағ полча пу, ниме, пістің чир ӱстӱнде. Аның хоостыра андар прай алча пӱӱнгі кӱнде улуғ пу андағ мағат оборудованиелер. Кічігдең сығара оларды кӧніктіріп, оларды кӧрігіп, пӱӱн анаң олар идӧк кӧдіріліп парарлар. Техникумны ӱгренерге парарға, вузтарза тоғынарлар ол саринаң. Аның хоостыра піс сағынчабыс, пістің хозым иділ парар, пістің прай Российский Федерация пу народное хозяйствоға чоохтапчабыс піди. Иди сағыс тутча, аның хоостыра иди апарылча тоғыс пістің Российский Федерацияда. Сағамғы туста че аймах кружоктар апарылча, че олғаннар че технический кружоктарны хынып таллапчалар ба, ниме сизінчезер пу кӱнге читіре? На, піди кӧрзе, піс даже пу технопарктың даа, ниме, айғаспаспыс та. Пістің най процент кічіг полған. 1-2 процент полған пу технический доля же олғаннар хайди чӧрчелер технический кружоктарға. Пӱӱнгі кӱнде пістің 16 процент чӧрче, ниме, палалар технический направление. А пу технопарктың хоостыра піс сағынчабыс, ещё хозылар процент. 12, 15 процент палалар чӧрерлер пу кружоктарға. Аның хоостыра пу тӧстелче технопарк. А пістің андар кӧріндіс пу прай технопарк тоғынар программа 2025 чылға читіре салып парған. Піс аны прай ам пасчабыс, піди ол чылларда кӧдіріп, соонаң кӧдіріп, анда сағынчабыс, ниме, ол центрде, пу технопаркта азарға модельный центр по доп. образованию. Анда дополнительное образование хайди, ну, сығарған пу технопарк. Ол новая модель, тіпчебіс, доп. образования. То есть дополнительная общеобразовательная программа по естественно-научной и технической направленности хоостыра. Аның хоостыра пу новый, анда хайди чоохтапча пу квант піс тіпчебіс, кванториум, квант. Анда полар кейс, мындағ, піс раньше пасчатхабыс программалар, Вот цели, задачи, анаң прай, ну, и идерге анда пасча. Мында полар кейс, как ойнағаа чоохтаза, пос тілінең папка, папкада салылар анда аймах пасха материаллар, палаға пирчебіс ол материал, руководитель хоостыра ол материалнаң тоғынча, и сағынча, ну, ниме ит поларға ол проект, модель, ну, ниме сағынча. Например, хайдағ-да двигатель, я, пу нимемең, водородпаң или воздухпаң, или ещё чем-то, суғбаң, может, заправлять полча. Ол аны пӱкче, анаң кӧрче, мында саба парча, опять айланча. Ол соонаң килеге ол продукт. То есть ол аны должен двигательді сағынып ит поларға. А ит поларға анда цех полар, мағат цех, анда хайда прай станоктар, мағаттар полар, анда прай ит. Анаң сығарча. Ол пала анымаң, ол позының проектімең, может, ӱгренерге парарға, техникумзар, вуззар, ол, может, аны защищать полар, может, кандидатский, докторский, анаң чуртасха кирер ол. Мында ол технопарк хыринда и анда промышленный предприятие, сотрудничество поларбыс наукамаң, аннаңар мында университет, Хакасский технический институт, техникумнар, коммунальное хозяйство и пу политколледж, олар прай, ол прайзы, ол пӱгін прай турғысхан пӱӱн, аның хоостыра апарыбыс тоғыс. Юрий Гаврилович, а пу технопаркта кемнер тоғынарлар, и паза хайдағ тимненіс олар ирт килгеннер, алай хайди алыпчазар оларны андар? Пу аның хоостыра пістің ол технопарк, региональный оператор, причём республиканский центр доп. образования. Аның анда штаттар пар пістің прай, анда ол ахча тӧлелче, анда прай салып парған. Аның хоостыра піс пу часхызын 10 кізіні сығарыбыс пу инновационный площадказар Сколковода. Анда олар ӱгреніс ирткеннер, тимненіс пу технопарктерде тоғынарға. Аның хоостыра прай чылларға, 18, 19 чылларда прай салып парған ӱгредіг оларда, пасха ӱгредіг, пасха ӱгретчілерді андар ызарға. Аның хоостыра пӱӱнде пістің тимненіс. На пасха сағынза, піс совместительлер хоостыра тоғынабыс пу, ниме, преподавательлерді пу университеттең, Хакасский технический институттаң андар киріп, хығырып тоғынар совместитель хоостыра чи. Аның тоғыс пӱӱнгі кӱнде ӱгретчілер тимде тоғынарға пістің палаларның. А пу парксар че прай олғаннарның чӧрҷең оңдайы пар ба, алай оларны талирзар ба, хайди идерзер? Пӱӱнгі кӱнде анда тоғыс уже апарылча, август, сентябрьда прай школаларда, пу Ағбандағы школаларда, пӱӱн ол кванториумнарда прай, ниме, прай сигіс кванториум полар, тоғынар пістің, ниме, технопаркта. Анда тоғыс апарылған, пӱӱн пазылых палалар хайда кем анда чӧрер. А пу чоохтаза, пу Ағбан городтың олғаннары. А пасха пу районнарда чоохтаза, Усть-Абакан, пасха районнарның. Оларның возможность полар суббота позырахта килерге пеер алдыра автобуснаң. А пӱгӱн тутчабыс піс, ниме, со временем андағ хайдағ-да модельный мобильный автомобиль, автобус чіли итіп чӧрерге, ниме. Ол, мин сағынчам, аның піс аны пӱгебіс, оның ам килчең чылларда. Иди полза, ещё больше поларҷых, ниме, аалдағыларды, палаларды, чтоб возможность полған ол технопаркты тудып аларға. Мындағ ещё хайдағ ещё кирек пар, что пала ӱзей кӧріп, чӧріп, кӧріп, позы піліп аларға, хайдағ кванториумзар ол парар. Пӱӱн, может, ол парар пу аэрокванториумны кӧріп алып, мағат, аннаңар пу ӱзей хайдағ-да андағ возможность пар, палаға таллап аларға, хайдағ кванториумзар парарға. А ӱзей пазынаң ол должен уже парарға, ол уже хайдағ ал полған, ол таллап алған хайдағ кванториум, аның хоостыра уже ол позының чолын прай кӧріп, аның парар. Иди, андағ сағыс пар, пазылых анда. Пӱӱнгі кӱнге пістің республикада робототехника тиліп парыбысхан, я, мында ол аны чыып айғасчатхан палалар чӧрерлер, и идӧк пасха нимені таллап алар оңдайлары пар, я. Анда прай палалар пар, анда най хынығ кванториумнар пар, пу геоквантум, аны чоохтаза пу местность ӱгредігі, анда ол саринаң биоквантум чоохтаза пу ол биология, медицинанаң связанный прай, пу анда микроскоптарнаң тоғынарға, андағ пасха нимелер апарарға, исследованиелер тоғыс. Анда автоквантум, ол анда пу сағынарға хайдағ пу автомобильлер сығарарға, пӱӱнгі кӱнде аймах пасха пу природный ниме хоостыра, пу Кірлебеске. Кірлебеске пістің чир-суубысты, аймах пасха полезный ископаемый, пак горючий, піс аны тіпчебіс, анаң хоостыра апарарға. Аннаңар хынығ тоғыс мында палаларға. А пу технопаркха че музейде нинҷе орын кӧріл парған? Мында чоохтаза, піске анда пир салғаннар пір ӱзінҷі этаж. Анда илееде квадратный метр чоохтаза, пу ниме, 800-ке чағын анда, анда место мағат, чарых анда прай. Анаң хоостыра пӱӱнгі кӱнде прай апарылча ниме, тоғыс пу аларға пу оборудованиені. Ну, пу технопарк че пайрам кибірле азыл парды, че тоғызын ол пастабысты ба алай пасталых па? Пӱӱнгі кӱнде ол ӧс кванториум тоғынча, анаң хоостыра пӱӱн Саралинскийде анда республиканский центрде тоғынча. Прай кванториум пу 17 чылға прай оборудованиелер алылар. А 18 чылда январьнаң сығара ол кванториум прай тоғынарға пастир. Ол уже культурно-музейный комплексте. Олғаннар че пу оңдайнаң тикке тузаланалар ба, алай оларға тӧлирге килізер бе аның ӱчӱн? Пу прай кружоктар, пу технопаркта, кванториумда прай тикке полар. Аннаңар пу іҷе-пабалар мағат ал чӧріңер палаларды, чӧрзіннер, прай ол тикке полар. Аха. Прай нинҷе пала кир полар оңдай пар андар? Прай піди дорожный карта хоостыра 800 пала піс мында, нимеде, технопаркта ӱгредерге сағыс тутчабыс. А прай піди кӧр, ол 1000 азыра пала. Піс районнаң ал чӧріп, андар чӧріп, тоғынзабыс, 1000 азыра пала, 1200-ке піди план хоостыра. А 800 пала мында чӧрерлер, кӱннің сай тоғынарлар анда ол технопаркта. Андағ сағыс. Алғыс ползын, Юрий Гаврилович, пӱӱн пісер килген ӱчӱн, паза пу кванториум тоғызынаңар прай чарыт пирген ӱчӱн, анымҷохтар. Анымҷохтар.